Nyob zoo, hnub no kuv coj nej los saib uas kuv cov me es na. Kuv nyuam qhuav xyaum yug me es xwb, yug peb tug tag nrho puav leej yog maum na. Tab sis ob tug no, ob tug maum loj no kuv nyuam qhuav yuav los no twb muaj uas ib plab lawm. Tej zaum tsis ntev no, tej zaum ib hlis no tej zaum yuav yug me nyuam thiab. Ces lam caj yug tas lawm no ces kuv mam li yuav tus txiv los. Ho tus tom no ces yog me nyuam maum. Tsis ntawd ua li hauv kuv vaj kuv tsev no kuv tseem yug ntau yam tsiaj thiab. Noj caj me es no kuv coj nej mus saib npua teb thiab na. Kuv tus maum npua teb tab tom pw nram no na. Coj nej mus saib. Kuv maum npua teb tab tom ib plab me nyuam lawm, tab tom npaj yuav so. Ho kuv ib tug maum npua teb pem no ces nws twb ua yug lawm, yug tau tsib tug. Ua li qhov npaj yim kuv thaij rau nej saib es tab tom yug plaub tug tab sis thaum kawg no yug tau tsib tug na. Me nyuam npua teb mas nws txaij txaij, txaij txaij no na, txaij txaij no thiaj yog npua teb os. Ho lawv ib co lawv tias npua teb npua teb tab sis ua li hais tsis yog npua teb tseem. Kuv tus no mas koj thwm tias npua teb thaj tsam li 90 percent los yog mas. Tab tom tib cov me nyuam npua ua li nyuam qhuav muaj soj ntshe ib thib tawm no xwb, ib thib tawm. Tab tom ua li noj tsis tau dab tsi, noj ua mis nkaus, noj mis ntawm nws tus niam, nws niam nkaus xwb. So dhau lawm, sawv daws ua pw ua si xwb. Ces li ntawd lwm npaj kuv mam coj nej mus saib uas kuv yug kab pum thiab yug uas koob na. Kuv hauv tsev no kuv kuj yug ntau yam thiab, kuj yug qaib thiab. Lwm npaj mam coj nej mus saib uas yug kab pum thiab yug koob.